Koroonu fayya gargadhate qotira hawadi yanna meessi fajjo owaanterano illacha tugge loossannota Alatta Wondi quchumi wedelli coyidhu. Quchumaho 2012 maarote diri hawadi yanna wedellu owaante aana hajo la'anno bissa ledo hasaawa assinoonni. Kaasi Jombollihu tittiro shiqishanno. Owaantete beeqqaano ikkitinori quchumu wedelli mereerinni mitu mitu uyitino hedonni kalqete deerrinni hala'litanni afantannote Kovidi tonaa honsu vayiresenni umonsanna dagooma gargarate assitanno millimmora qoteho meessi fajjonni uyinanniti dagate owaanteno yanna uyinannita ikkitinokkihura ikkado qixxaawo assite loosoho feeffatansa coyidhino. Sai diro togoo yannara owaante uyni woyte looso annimmatenni massagate ragaanni foonqe leeltinota kulte, tayxee diri owaante uyinanni woyte kayinni leeltino foonqe diwatenni mimmito anga amadde loosate qixxaawansano xawissino. Quchumu meentu, qaaqquullunna wedellu hajo borro mini sooreette dukko Meseret Mekkonniniti coyidhanni, tayxeha hawadi yanna meessi fajjo looso dagoomu koronu fayya gargadhanno gede kakkayisate loosi aana hixamanyine loonsannita kulte, wolootta dagate horo uyitanno handaarubba aanano kaajjado millimmo assate qixxaawo gundoonnita buuxissino. Tayxee hawadi yanna wedellu owaantera 1,800 ale ikkitanno babbaxxitino rosu uurrinshuwanni daggino wedelli beeqqo assitannotanna 1 miliyoone ale ikkannoha mangistete fulo gatissanno yine agarrannita kultino sooreette, uyinanni owaantenni sajjiina lewu kume ale ikkitanno quchumu daga horaameeyye ikkitannota xawissino. Quchumu qawaaxxote paarte borro mini sooreessi kalaa Temesgeni Geetaachew isi widoonni, wedellu uminsa fajjonni sai dirira uytino owaante dagate horonsi'raanchimma buuxissinota ikkase kule, tayxe loosirano albinni roore illacha tunge loosa agarantanno yino. Tayxe diro wedellu uytanno owaante deerru deerrunkunni heedhanno tantano irkonna harunso assitannotano huwachishino. Odoo iillitinonkehu quchumu mangistete komunikeeshiine borro mininniiti. Ayirrada daatanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Andili Liqaasimiyo konninni aanchine Hawaasi quchumi gashshooti aantichu kantiiwi kalaa Xiraatu Beyyenehu ledo assinoommoha layinki gafi hasaawa konninni aanchine shiqinsheemmo. Harunsitinanni gede koyinseemmo'ne. Keerunni.